Golden Gate. Mienh muoz mangc ga'naaiv kuh mangc. Se gaax allergy to Golden Gate aqv. Jangx waac beginning ziux mbuo deix la'kuqv mi'aqv. Meih yie naaic nziex, ziux daaih buatc daaih mbuo m'nqorngv nzengc. Ga'sie nqaeqv hepc daaih maah haaix zoux. Golden Gate, Gate Golden. สะพานสีแดง สีทอง ไอ้ Golden นี่ อันนี้สีแดงนะคะ Continue straight, then use the right two lanes to take exit 438 onto CA1 south toward 19th Avenue. Chauffeur. Hỏi 10 mile นะ โอ้ take exit right turn. สองสาวทำอะไรเหรอ โอ้ แก้เสื้อ แก้กางเกง แก้เสื้อ Naaiv za'gengh heuc daaih meih zuqc haeqv tiux maah naaic. Of course. ทำวิดีโอ Naaiv ninh gorngv nyei juotv, hnangv nor naaiv ninh meih gorngv gaax. Ih jaax video. Nyaah juotv พันปี naaiv gorngv cin lengh hnyangx nyei nyaah juotv aqv. Ndiangx mangc gaax ndongc naaiv hlang naaiv. Nyaah juotv nor oc. Mienh muoz mbuo haaix dauh mienh muoz buatc liuz, daaih njaaux daaih mangc gaax maah. Yiem Janx-Taiv deic-bung nor gorngv maaih กุหลาบพันปี naaiv maaih hniev Janx-Taiv waac, hnyouv beiv mienh waac gorngv nyaah juotv พันปี naaiv. 1000 hnyangx, nyaah juotv 1000 hnyangx. Nyaah juotv 1000 hnyangx naaiv Janx-Taiv waac hniev, wuov hniev gorngv beiv. Gorngv mbuo oix gaeqv nor zuqc zorqv tei jaax jienv faaux guaax gaeqv cuotv lunx nyei ziangh hoc nor, gengh hlang gorngv lorqc. Mienh muoz buatc liuz nor daaih njaaux deix oc. Mv deix aiv nyei, zungh baav hlang dingx loh. Gaax huaav lomc camv gorx. อะไรอ่ะ อันนี้เราจะมาดูอะไร เมื่อกี้ดูแล้วว่าเป็น จะเป็น เทีย หรือ เทีย จริงๆ อะ ชา ชา อันนี้เป็นสวนชาของอะไรอะ ของคนญี่ปุ่น ชาญี่ปุ่น ชาแล้วก็ญี่ปุ่นเลย Okay, one, two, three, done. นี่แหละชา ดูสองสาวถ่ายรูป ไม่หยุดไม่หย่อน มาถ่ายรูปไม่ใช่เหรอ เอาว่าใครถ่ายได้มุมไหนสวยที่สุด ลองสิ ว่าของใครสวยกว่า Jiex miev zeiz naaiv. Jiex ndonx nyei ga'dorngx. They're good mushroom. Yeah. A whole bunch. Whole bunch. Look at that. Look over there. Make a beautiful, huh? Yeah. See? Send to your wife. Now. You know, you are not going to allow the meat. Ov, deix dorngx naaiv. Deix dorngx nzueic daic. Wuov, nyaah juotv yietc camv. Jangv cuotv daaih mbiaangx deix guaaic ndau bei ndau bei hnangv. Naaiv mienh muoz daaih naaiv nziaauc oc. Nzueic daaih deix dorngx aqv. Gauh aac, deix buatc liuz naaiv, meih mbuo oix daaih haaix wuov naaiv? Nzueic daaih wuov. Wuov yie naaiv, naaiv lauh mangc hiuv duqv. Lina, I've been here so long, but I didn't know this place. Okay, naaiv.